mocno do serca wzięliśmy sobie cytat, który jest tutaj na pierwszej stronie. Aby unieszczęśliwić kobietę, wystarczy nic nie robić. Moi drodzy, dziwny cytat. A my przecież planowaliśmy, byście dziś szczęśliwi byli. Więc czym prędzej do pracy, nie myśl z robotą się wzięliśmy. I Dzień Kobiet Anno Domini 2018 w Ketinowie przygotowaliśmy. A że wszyscy pamiętamy, że tu też cytat, moi drodzy, kobieta wybaczy mężczyźnie wszystko oprócz jednego, że się jej nie kocha, to cała nasza czwórka jak tu stoi. Uczciwie i szczerze, dziś i po wsze czasy, wam, szanowne panie, oświadczamy, że my was bardzo, ale to bardzo kochamy. Bo ciągle pamiętamy, że my rządzimy światem, ale to wy rządzicie nami, co z pokorą codziennie przyjmujemy i doświadczamy. Po tych ważnych słowach rozpoczynamy dzisiejsze nasze świętowanie. W imieniu całej męskiej części Rady Sołeckiej i wszystkich obecnych tutaj panów serdecznie witamy nasze drogie i kochane panie. Dzisiaj tak naprawdę zadecydował o tym facet. Facet, który biega od uroczystości do uroczystości i tak naprawdę przybył na tę, z której czerpie jedną refleksję, żebyśmy zdążyli sobie powiedzieć dziękuję, dziękujemy, patrząc na ekipę, która nas witała, że was mamy. Dziękujemy, że was mamy na co dzień, dziękujemy, że was mamy w pracy. I to, co mówił tutaj pan sołtys, Henio, że to ponoć jest tak, że to my rządzimy, a wy jak gdyby nami kierujecie. Nie do końca zawsze tak to sobie kojarzyłem. Ja jednak mimo wszystko torpedowałem termin gospodyni. Dla mnie gospodyni zawsze była gospodarzem. Zresztą to się zdarzało w naszej gminie, bo nasza gmina stała kobietami, stoi kobietami i mam nadzieję, że tak będzie w przyszłości. Czego wam życzyć? Myślę, że patrząc na dzisiejszą dyskusję o kobietach, żebyśmy zbili tak zwane zjawisko szklanego sufitu, tak żebyście wy mogły obejmować te stanowiska, obejmować i podejmować te decyzje, które wszystkim nam jak gdyby będą wychodziły na dobre. Zatrzymujcie mnie, bo wiem, że to mój czas i sama chcę wybrać życiowy król. I nawet gdy przegram, to będzie mój błąd. Jeśli będę płakać, trudno, widocznie miałam pecha. Czy będę jak ten deszcz, co tworzy tęczę? Czy w burze zmienię się, co wszystko niszczy? Mam błysk.